Ena najboljših stvari za priklapljanje prikolic, sploh ko so na hribu, v visoki travi, zvratna kamera. Bam! 100% natančnost. Ni šans, da narediš luknjo v odbijač. Industrijska cona v Logatcu, ne. Smo pa midva s Klaudijo v Toregu pripeljala tudi naš media folk, ne. Smo le Davida in Svita od Eviti garaž. Tako da na prikolici imamo 2 avta in moramo čim prej razložiti in začnemo voziti čez 20 minut, ne. Dobrodošli v tej vrčini, ne. Na drugem treningu letos. Proga je dosti podobna prejšnji. Po je pa kar dosti flow, ne rabite nič kaj preveč čarati. Evo, večina je že v vrsti za ogled proge, ampak ker je ta proga brainchild mojega in Žvanovega razmišljanja, imamo mi še čas, da njemu prešraufamo sedež na kolikor sedež, da ga ne bo premetavalo po teh hitrih športzicih. Čip. Kje imaš ti avto? Kakšen izgovor imamo? Ni ga, ne? Nejc! Snimam te, povej. Kaj je povej? Kje smo, kako je? Kaj, kje smo? V Logatcu? Ne vem, kje smo, pizda, te ne vejo, kje smo. Ja, v Logatcu smo, ne, blago mi stvar nam vozimo, drugi trening letos. Ok. Obisk je velika, ne? Itak klasika, mislim, da je okoli 27 avtov. Ja, pa 30 stopinj? Ni 30. 30? Ja, v 70. No, malo več kot 30. Ja. Ok, da malo se manjka na avto snimati. Ale, pred zadnjem. Tam takega mala maca vozi. Tako. A misliš, da bo preživel maca? Jaz sem mu 3-krat rekel, prosim, ne ga uničiti. Ejem draj. Ej, te malo gume zapali. Bam, evo, snemamo. Kje se nahajamo? V BTC-ju, oni se driftajo. Drift je bil bom. Sva v ročni M3 v Logatcu, tako da imam prav, da bo driftal. A se da že 100 podrl, da je kaj? Zato, da je bolj glasen. Ker vsak prav BTC drifter mora slišati svojo mašino. Piše stop carefully. Lepa klima dela. Oho, ja, nareč dela, dobro. A gori? Manometer. Manometer. Žvan rabi. Imamo manometer, evo. Thank you. Laufaj. A ja, že kar to, a? Tega ti pezlinkal celo progo, ker šef model. Si šef. Dober si, dober ti. Da si pravi racer. Ko na progi montiraš. Ja, ko se na progi zmontiraš stol. Žile. Evo, enako. Don't waste the gun and I said you don't waste the knife. Turn your liquor fool, the golden root by a dead knife. Stop there, traffic you there. Well I said you don't waste the gun and I said you don't waste the knife. Turn your liquor. Za prvi ran okej, ne? Dobro, stari, zabavno. Hitra, pizda, bolj počasa se mi zdela, ko sem gledal. Ja, ja.
What happened, Mr. Hefta? Now you go in here, like this. Še zgari. Ah, we have a lot of damage here. Wait. Mighty dominant, head cracked and cat. It's my debut right here. You know what I'm saying? And I'm about to hit you over the head with a little something. There's a lot of MCs, you know, little fancy mouth MCs that is in position. And I'm here to remove y'all from y'all spot. So either you can embrace me, or you can oppose opposition. Meni je dober. Tebe noben nikoli ne snima. Check it. Yo, I'm like a rabid animal. See me on the news channel too. Touch this mic again and I'ma frame it to your mandible. These rhymes are understandable when yours is not. You in the room with the dip and the doors is locked. Hey, yo, I'm taking over. Flow ain't dope, spanking soda. You was about as popular as the itty bitty state Dakota. Shut the hell up, stay in your place, or get punched in your face while you're saying your grace, invade your space. All that shit y'all laying is waste. Commercial rappers take them underground, playing they safe, slaying they tapes, slaying they show, playing they dough. Got them working odd jobs, pushing slaves in the snow, saying they so. Suchy was my favorite, but he's really not a gangster and his real name is David. It's okay, kid. Head crack is here, and all that other bullshit ain't coming back next year. Clear. Soft front F. Ja. Za nežno dogodek. Tisti kreten, ko je dal tam ven kamionske gube p***. Be that way. I hear records on the radio that piss me off. Whack rapper, whack beats, really piss me off. Especially soft. Fuck how much your Bentley costs. When you get stabbed, they won't stab you gently, boss. I'm venting off. Rhyme flow preventing loss. Find your head in the crock pot, drenched in sauce. Lynched, of course. In my grill, you don't sense remorse. Coming full blast, knocking your defenses off. Commence the brawl, switchblade against the jaw. Too many rap criminals, y'all against the wall. Verbal merges, all the whack will be sliced in half. Of course a double platinum record would be nice to have, but y'all like that bullshit I don't do. Like everybody in the club go, whoa.
completely different, man. They like building the cars like crazy, always broken, no seat time. Sit down. Yeah, the most important thing. car. That's the most important thing. Še hod moji, oj! Majto, uspeh so tork! Zbriš me ven. Si na vozu? Kaj na vozu še? 100 je vroča glava. Kaj je glava na avto tvoje? Pa je dobro. Poklekam, daj. Ko je? Se me čujem. Oj, letko močno. Dva me meče gume, pogledajte te le. Ojoj, to so pa zdaj prigode mladih voznikov. V glavnem, naslednji petek ob 8 gremo v BTC, vsi driftarji, vsi te protekmovalci v driftu, to upokal. A bojo E60? Rekel mi je mlad. Se zgledaš 16, tako da. Kako zdaj ti to mislil? Kaj zdaj ti to mislil? Tako da bo policaj ustavil, po moje še sam navedel, pa še 10 drugih poklicev. Kako ne, se to ne pomemben, važno, da imaš ti homologirno dimenzijo, pa fedre, pa je v redu. Ja. Kaj pa ti? Meni je bilo pa fajn za prvič. A ne delo fajn? Pa ti pa že na koncu. Ti bi na koncu kar zlinkal, pa je že kleta prve vinke, pa je že kar posod. Ja, pa ti softič ni hotel trenirati, ne? Dobar, to bo naslednjič. Priznam. To bo naslednjič, ko še ročno noter dal. Kaj naslednjič, ko še ročno not dal, boš pa še to. Veš kaj, on ima navora za moje 3,30. Ja se to? On je pol gasa držal, pa so kar zgor. To je zdapnanka in 295 za takne. Prejmo odzad kar ven skočili. Ki ste že zdaj, stari? Zdaj ne dojo po glasi. Nikoli vožen po progi. Zatam bene razpoke in kje do te gore. Kam bi šla? A? Daj no, zakoni sem posnel. Mislim, snimam, ampak... Model, ti zabita. A si videl drugače tako?